Pernahkah Anda mendengar suara paling misterius di lautan? Tahun 1997, lembaga NOAA merekam suara aneh di Samudra Pasifik. Suara ini sangat keras, bahkan bisa terdengar ribuan kilometer jauhnya. Orang-orang menamakannya The Bloop. Awalnya, banyak yang mengira suara ini berasal dari monster laut raksasa yang belum pernah ditemukan. Tapi akhirnya NOAA menjelaskan bahwa The Bloop kemungkinan besar berasal dari retakan es besar di Antartika. Walaupun begitu, misterinya masih bikin merinding sampai sekarang. Bagaimana menurutmu, suara es atau sesuatu yang lain?